Үтүүкүннөн Бахилиргэ Республика сүрүн сонорун түбэн тахарас саха сэр информационный бирини көрөгөт. Студияга Александра Черноградская эле либин. Маңнай бири сүрүн чахаттан билсин. Владимир Путин ядерный сирий себен туттуу брабалаларгар улар йылар кирбиттерин тухунан эдиндерде. Илдар Канайсы Николаев дойду сударствына себетин президиумну муньягар кыттыныллы. Өлөн улуухун түбелин седех экспонаттар уна мастырдарын лете жукускайга бысапкага турда. Владимир Путин ядерный сирий себин туттуга брабыларгар улар йылар кирбиттерин тухунан эдиндерде. Дойду салаячыта Россия ядерный себилени ирдебилерин бутухары бередектехтик толорон келбитин этте. Онтон билген ядерный арга дойдулар кыттыылаах дойду бутутары сабат үхүйдүгенигер Государствалары өстөктөрүнөн агы кынадыктын этте. Манытаханын арасыя Беларусия сиригер отугар атын сери септеринен кутталы өз кетер түгендергер Москва ядерный сери себин туханар брабы кааларын белетете. Бу вопростар Александр Лукашенконы кытта баарылыбыттарын республика президенти сөпсөз бүтүн этте. Использование ядерных сил – это крайняя мера защиты суверенитета страны. Подчеркну, мы всегда в высшей степени ответственно подходили к таким вопросам. Еще особо хотел бы обратить ваше внимание. В обновленной редакции документа агрессию против России со стороны любого неядерного государства, но с участием или при поддержке ядерного государства предлагается рассматривать как их совместное нападение на Российскую Федерацию. Также четко фиксируются условия перехода России к применению ядерного оружия. Будем рассматривать такую возможность уже при получении достоверной информации о массированном старте средств воздушно-космического нападения и пересечении ими нашей государственной границы. Имея в виду самолеты стратегической или тактической авиации, крылатые ракеты, беспилотники, гиперзвуковые и другие летательные аппараты. Оставляем за собой право применить ядерное оружие в случае агрессии против России и Белоруссии как участника союзного государства. Илдар Канайсы Николаев дойду сударствына себетин президиумун муньягар аты эрген сайдыдын бопрогун ырытыга кытынна. Дойду президенти келер кетенчи хүрбе бесылга сыңардылыбыт националлей. Дойдулар икки атдаларнагы кооперационы экспорт проекты сагалы ретте. Проект күскүлелиргер арасыя компаниялара атын рынокта бардаргар сыананы үрдетен таксан эргенинелерин өйөканады. Илдар Канайсы Николаев бул баарын сөпсөхөрүн манытаханан эти сахар республикатыгер аты регионарга креативный продукция сайдытыгар тогостогун белетет. Жукускай Коракка урбаниттар форумнары сагаланна. Форум кыттылаактаргар бээ жыланы теринеге тустаак сүбө ама бириктере. Социальный эргенге сессиялары ытыктере. Эрген кайыскатыгар опыттаак спикердер үрэктерин листектере. Бээ жылда сайдаргар сөптөөк суулу ыйыктере. Хударысыбынай Блаз Бресте битилере саңа сагаланар урбаниттар сыйханын орботторун тугугар тустаак сүбөлөр амалары бириктере. Бу неделе тыкка хасбатын ахын үүлүн Делетиге ананна дияққа сөп ол күрді бәғаяңеттен жүкузгайга аз өл жарбанката ытылыр. Оны сәрге сұғытуып калыр тәртлі салаячылары семинарға сүбәләхәлдер келер сылтан өріңілгеттен продукцияның оруға ирдебіл өссі күйірер. Үй тағы үз сор карарын отут бір арас көрінгі анализын оңғылықтақ олар әрі білген қағайыздығалар, оны қарастық анализтыр кіна күғараліктер. Ара республикадағы аз өл технологиятын кенегер улахан лабораториялақ, оны мұнняққа келер сылтан ирденер саңа улар йыларга билимлене тухунан ырыттылар. Бит терилтелер бит бээлере производственный контрольный лабораториядах булукта. Он ирдир. Бийха комою кыйын ол производственный контроль оңурар программалары да ок терилтелер битигер. Онун ну күшүгөй лабораториялары ок. Онун кандык лаборатория наданы. Физхимия деген хепте. Органолептика, микробиология, соли тяжелых металлов. Он ол анализ тарын требованията көрүңнөрө күскө үрдөтүлөр. Калыма Р-504 трассаны эрде бүтөрүн үлөгө келдирдилер. Усниранын ахыр участок Өймөгөн районугар бастыгы аспалынан телгенмит суул болла. Үлөкемигер индигир күтүрүрө амбар үрүетин ахыр үсмустан үрүмөнөтүлөр. Эки себиекке кая ону үрөгө кардыгар турар нерап режимин бастыгы эки скердис үрүмөнө бүттөнө.
Намолуғын бастықы құмыстағын лоқты оқтырын елек опсай сайдыдығар эстас көстетін үлетігер масы байдық тақсалар. Бир онды күлінден қарбақ тұрқтақ жеттен саңа таз квартираларға көспетігалар олар тергенлерін күрел әділер. Программа тұсқылығыры олбордағын кетбет оларын лоқты оқтыр бейлерін көстерін көмес ұяларын тұпсараллар. Бастың қолығыры боларын елеккен Үргена Романова сыртта. Харбах Труктах Джейтен Джону Кехри программа Сагала Нигаттан Бастыка Хомустах Нигилигер Сеттуан Сеттуал Тас Джера Китбите. Буалта квартира Лаха был рынка спитере. Олох Труктах Болута Тиргентен Сагала Нардиен Джелехтер Судар Суботу Пуджетен Ситерен Кюрюлен Кахалан Бердилер. Барна Неттека Ага Сирге Сылгысю Хомустан Оголорко Кутталы Уэскетер. Улохан Доджан Олохор Харгастара Олох Тур. Кюрюлен Митче Лаллар Аны Олбордар Нигин Тупсараллар. Он устарбутугар, обсейнен бебит, олухтахтор, хачинен гаттехавут. Сюбели хебит, муньяхтивут, ол нада, бунада, ден, болла, дана, бихи, сотанавут, хачит нюллеребит, тутат на хачит гаттехах самоде. Багавут, толоровут. Нега нам было больше чернозем, атлахамут, агаламут, бо, дейтера, агаламут, нюбу. Дету латын олочым, аннык бәлем нәтибит, ана хайынгы лесной билет ылбыппыт, он тугай бытнан, ана хайын... Мас агаламут олар дохтахпыт, булам бұйытны. Онын келер өттігер тергендерін көгірден қатын 5-10-нақ мастары қойудық үйіндерер ұрасына алақтыр. Бұджиға тұз қылатын келерер жонтын бірдестері Николай Соловьев, кені мұндыр толқойынан олбор ехінәғі қағайсыбына часитерілі біт. Бұ құрдық антыннылар ұйынар анал местелерін орбуд, септі күрдінен аспатынлар ден мағынан бәле тұр орбуд, онына қаз бірді квартираға анан мұз долбурын орбуд. Санитарны өттінен. Николай Прокопьевич маннык хаттаһынарын орбута анал. Эп онны боллагына олох доктор неделеннен жүгүрступ алыбыт. Күнайы подъеспытын суябыт, подъеспытын ырастык тутабыт. Оннук сыла сейгені тутан подъестарыгар себекке арағын үйнерелілер, қахайкалар бейлерінің оқықтарын қарттыналары ұябыттар. Кыржыға дағаны жейхінәғы олоқ ити истин болара қахайттарын тухынан сәхір кейір. Бұқырдық жаханыны желәқтір баға саналарын олоқтоқ жағалта өйір, онна туақ қылларынан көмілі хәребет. Учталдар дейдер көспеде 12 квартиралақты. Олымнан тон әмек үлетін оңыр бұп бұт. Мен бәдерін күйістерінен бе әттөбітеттен әмекте ұстолба, әңен әттөр көмілі сөппет. Олықтоқтор олбор қырасқытығар әме болқымта ұғыран аттынағы оғы ұхуянын жүхінігер жүрелі өңнері тұхамыттар. Онын тас көсті жон болқымтатын тардар ұрақтан ұғыяр. Бәлетен әттәққа маннық маны же әйге өрісіпілгетәғі архитектурны бір еме сүз бастың әбейгін ақсаныңыр келбіті. Нүрген Романова, Енекеді Кирашапкин, Намылуға. Республика тағы 2 номердегі жүгіве центрын реанимационный салата 15 сылақ білуін білетеді. Бұл сала кетігінші 9 сылақы ұлықан жонғы оны оғылырғы бұйыстала суық көмен орырға ананан арылы бұта. Бір астар нәйленеға анығылығы да өгізді болбұд немалары тұттанлар жон түргенник әмтінер. Сылақсын бұ кенге төз-түстен тақсығырғыққа көмі оңғылылар. Бұйыл анал программа етінен оғылыр ажуғыве центры саңа медицина аппараттарын ұлла. Менің қаңылы сұлуғын Майя Селенетін Исаев түлбәтігері саңа оғы оңнюр ұспор бұл хаққа тұтылан үліға кетді. Анығылы ерде білінен варкау тренажордағы әтеніне футбол, баскетбол оңнюрға анан анал бұл хаққа тұтылынна. Бұл хаққаны артика строй тәрелті лоқтоқ тұрғанан бәліқ ұнна. Тәрелті Майяға опсай 5 тас мендеменнәғ және 205 квартираны тұтан үліға келдер біді. Маны құрды футбол, баскетбол бұл хаққаты Майяға бастықытын тұтылынна. Оғы жеті ғығыр спордан жырықтыны нарығар бары ұсловия тәрелінне. Исаев түлбәтігер олар бұт оңюр жарықтанар анығылы плашат қарылды бұтігер наға өрді бұт көтті бұт. Олықтақтыр көрі істі қарысты сұрыттыңдар. Өлен ұлуғын түмелін сәдеғі экспонаттыра онына мастардарын үлеті жүкузгайға бұстапқаға бар. Бұстапқаны Россия Министуриян паркаға тұрордулар. Манна коллегам Екатерина Амосова сұрытта көрді етті.
Россия мин историям тюмельге хутусир ирыта энеридем. Галжиттары сири туамы тутуған алған арчылан күрістілер. Манны өлен улуын тюмелін экспонатырын, уанна уран уыз жанын үлетін кейін күрюге тағардылар. Өлен жанын историятын, итенне культуратын туғынан тюмел 1964 сыллаққа терелебді. Онны 600-тен тақса аспытолық керейдин қарстан ураллар жаңы сырдаталлар. Бұл мероприятиялар бұға әме ұтабыт, оны бейеқа болағына әме бұл күрдік вейзной туқтар болалылар бұстапке. Эті күрдік бейге бұл бәбіт нәсілектар бұтынан сырдан көлдерді бұт, экспонаттар бұтын, концертта қайген хүрдікті бұт. Үлебіт ондық бара тұрар яқысып. Өліңі үгі сомық түйелбілен олырын түріт үгейі күлтураны көлуенеттен көлуенеға тиердер бағалақтыр. Бұстапқаға уанақсыз үйетеңі сұлы бұд араңастан көстібіт, удаған жақтар қағытшығы бар. Оны күтірі ұлыс мастырдары текті таңастырын, саптырын, нарын, оңықтырын ұрталабыттыр. Тарбақтарғар таланына жақталар сары соны 3-4 табат рететтен тиген тағаралар. Бұл қолыбыра Семенова Полина Ивановна Норвот мастыра дікпет сары соны болар. Бұл бәттеғай сумкалақ, ол ұнтығыта барды ме оғардақ, ойулақ, кергеллеғ. Итеннік өлен луғын жақталары олыс таланына ақтыр, онына жауырда ақтыр. Құтылғызға алта нұруыт мастырынан кен тұтталар. Надежда Калдезникова иетін батыған, әдіреттен ойулан, оғырдан естенер. Сумка тұтағын буабыры құтырғыттан оғырбұд, таба тірейден цымнағыз ғына еметен сары сағыннақтары текпет. Онда қаз бейді оғыры мандара суалталақ, исқоғаннақ болар. Көшбір кәттен тұрарым ғырықтар Гагара дилер, Куас дилер, отто биулус потор курпаска атагаден. Тогоди така биге херијага на бок курпаска бар боланти на орнока бубу кинетинен алуктанан бар олох ергире олох халканам баратор ергир белиете. Онотто туттарингнер бит каллан куак маган онна кара онна. Тумары бұғынан туындыраға табаныз үлдер өлен ұлық тоқтырым, оның әрекес талан ақтыр онына бай историял ақтыр. Оны керейдер бұстапқаны 6-ні 10 күнігер дейді Россия мен историям түмелге күріққа сөп. Екатерина Мосова, Георгий Григорьев, Чугускай. Бұл жастағы соның түмектеуі бен әтенге болуын, көрсе қадері.